But if you are not owner that vehicle, you move here. Tambula mutujemu. We have congestion ya man. Nongambira kimotoka kyake kite muno omuntu ise abantu munongambira Baroho oruguude gavumenti nerenga kwombeka oruguudo rurungi beitu hati nibairuka nibasobola kumanya harimu abantu abatasomere abasomere nibatambura omu muringo gwabo baine kumenga shuwa waraba omu ruguudo rwa left and right. Nemukurura nemukurura negyenda netomera emotoka that metal. When I saw yeah, the trailer and uh, I saw a black Harrier, this one here. It was coming from that place up there with a high speed. Understand? And then there was a woman who was walking on the road. They hit her first. He went and fall down on the other side. So when they started Then obwarugire hali then kwati yagenda eti yakoma yabaana yabaterra hali hali nikwo yagenda yagwa hali hati ebindi mbe nanye nikwo nkwija nasanga ntakumanya ekigenzere mumaiso. Nahabwitwe nk'abaikazi ba Kacwamba nitusaba nti oruguudo runu na muno muno hanu hakacweka na hali akatauni ka Kacwamba hakire bongere muhambo. Accident zingi tubaire tubaine niturora nizibaho hanu kandi nizikira kureetwa kureetwa abantu kuvuga sipiidi. So hampu emwe ey'eroho eyeri hali mumaiso enkooto tekumara bongereho kurora ba Keshaki n'ezindi ziri kuri tekereza hanu henyini bongereho nukwo abantu baitu baleke kwikara nibakora ki bavugamu accident.